Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, ntawm no yog kuv lub tsev. Phooj txhua leej txhua tug, hnub no kuv xav los thov peb sawv daws kev paab nawb ib tsoom phooj ywg. Kuv xav thov mej paab kuv ib ntsis nyaj txag txug kuv ua kuv lub tsev phooj ywg. Kuv lub tsev txog neeg muab hlawv, yav no kuj nyab taag kuv tsis muaj txaj yuav coj lug ua, nyaj txag yuav ua li phooj ywg. Tsis paub tas leej twg yog tug kws hlawv kuv lub tsev kuj nyab taag. Xaab no mas nwg kub taag na, xaab ntawm no nwg kub taag li no na. Ces tshuav xaab tod xwb, es kuv tsis muaj txaj ua tshaj muab tso faab nyo li no tsoom phooj ywg. Thov mej txhua tug leej twg ho tsis hais nyob rua qhov twg los leej twg ho muaj lub sab dlawb no thov paab kuv ib ntsis, kuv ua kuv lub tsev nyob. Kuv ua neej nyob tsom tsom nyem, tsis muaj tug kwv tug tij yuav hlub yuav tshua txug yug. Ua neej nyob twb tsis pum qaab yog ua li caag li, los tsev tseem txog neeg muab hlawv puag taag li no ces yug txhaj li tsis muaj tsev nyob li. Lam moog nyob peg tej nyuag tsev dlog dlig, lam ua tej nyuag tsev teb nyob peg tej tsev teb dlog dlig li xwb na. Xav thov tsoom phooj ywg leej twg ho muaj lub sab hlub tshua txug no cev teg nqug kuv, kuv ncu ntsoov nwg tsab ntsis.